de $245,000. Cada multa fue de $5,000. La defensa de los derechos de los consumidores es el norte de esta agencia. Nuestros inspectores de la Oficina Regional de San Juan emitieron 49 multas a contratistas de obra por violaciones al reglamento para el registro de contratistas número 8172 de 19 de marzo de 2012, particularmente por operar sin la licencia requerida para esos fines. Esas multas fueron de $5,000 por cada infracción. Reiteramos nuestro llamado a los contratistas de obra, que continúan siendo uno de los renglones de mayores quejas, a cumplir con la ley 146 del 10 de agosto del 95, la cual establece el reglamento para registro de contratistas 8172, comentó la secretaria mediante declaraciones escritas.